tali fekau, fai ange ia ʻete fakalaukau, ʻapi foʻou te u kei tali ko au. Ka te u tuʻu ko ia ʻo tali fekau, fai ange ia ʻete fakalaukau, ʻapi foʻou te u kei tali ko au. Te u kamata ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou kole atu ka ko e ʻū hiva mo e ʻū meʻa ko ē naʻa ta mai, fakamolemole ke kiʻi tuku hifo, ka tau teu atu eni ke tau kamata. Te u kiʻi fakaongo atu pē ʻetau polokalama. Ko e lotu kamata, ko ʻetau fakalangilangi mo Seniolo Lutoviko Fīnau. Ko e lea talitali ʻe fakahoko atu ia he sea ʻa e PTA. Pea hoko atu leva ki ai pea mo e ngaahi velevela fakamāfana, pea mo e ngaahi tokoni folanima, ʻo fakafou mai ai ʻi ha tauʻolunga, ʻa ia ko e fakaava tauʻolunga ʻe fakahoko ia he puleako, Pātele Valu. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni ka ʻi heni pē ʻene fāmili ke fakakakato mai ʻene fatongia. Miniti siʻi pē mei heni ʻoku tūʻuta e kau ifi heni, fakahoko mo ʻetau fakavelevela mo ʻetau show, ka ʻoku nau māfana ai pē ke fakahoko mo ʻenau tauʻolunga. Pea tānaki atu ki ai pea mo e tauʻolunga ʻa e finemotuʻa ni pea pehē ki heʻene kōmiti, kōmiti ʻo e PTA. Pea tāpuni leva e fakameʻite ko eni, ʻe fakafalangilangi ka ko Monseigneur Lutoviko Fīnau, pea mo ʻene palokia, palokia Maʻufanga. Kole atu pē faingamālie ko eni, siʻi kau faiako, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau fānau, ka ʻoku ou kole atu. Kole atu fakamolemole. Ko ia ko e polokalama ia ʻo e houa ni mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ngaahi fakataukei pē foki eni, ka ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu, kae ʻatā ke fakahoko atu e fakamafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho ni mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e polokalama Market Day ʻa e kolisi. Tuku e faingamālie ko eni maʻa Monseniolo ke ne fakahoko atu ʻetau lotu kamata. Monseniolo Lutoviko Fīnau. Mālō ʻaupito, fānau, tamai mo faʻē, mou fakamolemole muʻa kiʻi tuʻu maʻu pē ai, tuʻu maʻu ai, ka tau lotu leva. Kātaki ʻo kiʻi tuʻu maʻu. Fakamolemole, tau kiʻi fakalongolongo siʻi pē, ka tau fakakaukau loto ki he laumālie pea mo e taumuʻa, pea ʻuhinga ʻo e ʻaho. He laumālie ko e fale, he laumālie ko e hisitōlia, ko e ngāue, kotoa pē, kotoa pē ʻi he ʻapi ni. He laumālie ko ia te u kole atu ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Tamai ʻOtua, ʻofongi maʻu pē ʻa ʻemau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he ʻoku angiangi ʻa e matangi, pea hāvilivili mo e ʻaho, pea lave mai pea mo e māfana ʻo e ʻaho. ʻO e laumālie ʻo e misiteli ʻa hoʻo fakatupu, pea fakanofonofo ki ai ʻa ho kakai. Kae tumutumu ai pea, ka ko hoʻo ngaohi tangata pea mo ngaohi fefine ʻi hoʻo uia tatau. Ka ko kimautolu ia, ʻoku mau tefua ʻi he Kolisi ʻApifoʻou ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ʻapi naʻe fatu pea mei ai ʻa e ʻilo, ʻa e poto, ʻa e taukei, pea mei onoʻaho, pea mo e ʻaho ni, pea ko ʻemau vakai ia ki he kahaʻu, ki ha toʻu tangata pea mo ha toʻu fefine, te nau toʻo fatongia hao mo poto ʻi he māmani ko eni, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, pea mo e fonua. Ko e fokotuʻutuʻu ē, pea mo e palani ʻo e ʻaho, pea fakakaveinga ia, pea mo hono ngāue, he ngaahi ʻaho siʻi ko ē pea mei heni. Tamai ʻOtua, ʻomi ha loto māfana, ha loto ʻofa, ha foaki, ʻe lava ke fakakakato ai ʻa e palani ʻa e tangata, pea mo ʻene fokotuʻutuʻu, koeʻuhi kae ola, ʻo ʻikai ola tamaki, ka ke ola melie ia, ʻi he fakakaukau pē, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. ʻE mau lotu ia, ke ke fai tāpuekina ange, tamai pea mo e faʻē, mo e puleako, kau faiako, hono kotoa, mo siʻemau fānau ako. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau felālāveʻi ʻi he kupu fekauʻaki ʻo e ʻapi ni. ʻE fai tāpuekina muʻa kinautolu he ʻaho ko eni, pea mo e feinga ʻoku fai. Ko e hā e ola, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu, Tamai ʻOtua, tuku ke mau tekaki ai ʻa ʻemau fakamālō, pea mo ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. He ʻofa ʻoku tafe mai, pea mei he nima felālāveʻi ʻo e ʻapi ni. ʻE Laumālie ko ia, Malia, ka ko ʻemau faʻē, ko e faʻē ia ʻa e siasi, ko e ʻapiako ko eni. ʻAi hūfekina ange muʻa siʻemau fānau. Mapelu e taʻu, ʻemau lotu ia, ʻoua muʻa te mau sītuʻa pē meiate koe, ʻi hoʻo lotu, pea mo hoʻo hūfaki, ʻe fai hūfekina ange muʻa kinautolu, pea mo e feingaʻanga ʻo e faʻahitaʻu, pea mo e konga taʻu ko eni, ʻi he ʻatamai, ʻi he ʻilo, pea mo e poto. Maluʻi ange muʻa kimautolu, maluʻi ange ʻa kimautolu. Ko ʻemau lotu ia, mau hapai atu he momeniti ko eni, he manafa ko eni, ʻo hūfanga pē ʻia Sēsū Kilisto, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Sangato Petelo Sānele. ʻE Sangato Sosefo. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Siʻi laumālie, kāinga ʻi Pulekātolio, ʻenau tatoka ʻi he fiemālie. Pea ke hifo mai e tāpuaki, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu Moseniolo ʻi loto kamata ʻo kamata ʻaki ʻa e polokalama fakafiefia ʻi he pongipongi ko eni. Kole atu fānau ako ke ʻomi ha pasipasi maʻa e tangataʻeiki pātele. Te u hoko atu ai pē ki he lea talitali, pea ʻoku ou kole atu ai pē hoʻomou fakalongolongo, fakamolemole fānau. Tapu mo e Vunivalu ʻo e Taukakapa, ko e Siaila ʻo e Hala Fononga. Tapu ki he fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, Moseniolo Lutoviko Fīnau. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki pātele, tapu mo e kau taʻahine taupoʻou pea mo haʻa lotu. Tapu mo feʻao mo e lotu mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu ki he puleako leʻoleʻo, Pātele Viliami Kiola, pea pehē ki heʻene ongo tokoni, Mele Leakona mo Tuiaki Lātū. Tapu ki he mātuʻa tauhi fānau, pehē ki he kau faiako mo e fānau ako. Pea tuku ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki he ngalu ope, sola mo e vūlangi. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko hoku koloa ko e talitali. ʻOku ou koloaʻia ke talitali lelei koe Moseniolo, ʻi hoʻo fakafaingamālieʻi ho taimi, ka ke meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou talitali lelei atu foki heni ʻa e toenga ʻo e kau fakaafe, ʻi hoʻomou meʻa mai neongo e uongaʻa ʻa hoʻomou taimi. ʻOatu e talitali lelei kimoutolu siʻi mātuʻa tauhi fānau, kau faiako, pehē ki he fānau ako, sola mo e vūlangi, ʻoku mou ʻi heni ʻi he kelekele ʻo e lotu mo e ako ko ʻApifoʻou. Fakaafe fakalangilangi, naʻe fakahoko mai e kole mei he puleako ʻi he lolotonga e fakatahaʻanga ʻa e kōmiti ʻa e PTA ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu ni. ʻA e tala mei hotau taki lotu fekauʻaki mo e Kapela Motuʻa ke tuku hifo. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻemau tuʻu ʻo ngāue, ʻo tō ai ʻemau fakamamafa ki he project ko eni, ki hono fakaleleiʻi ʻo e Kapela Motuʻa ke hoko ko e fale mūsika. Ka ko hono kiʻi puipuituʻa eni ʻa e project. ʻOku taau pē foki ke transform, ke fai ʻaki ʻa e fakahikihiki ki he ʻEiki, he naʻe ʻuluaki kapela. Ko e ʻuhinga ia ne ʻikai tali ai ʻe Puleako Mālōlō, Pātele ʻEkuasi Manu, ʻa e kole mei heʻetau fāmili mei ʻAmelika, ke nau fakahoko hano fakalelei ke hoko ko e fale gym mo e multi-purpose hall. Ko e ola e sivi pathway ʻa e ako ki ʻApifoʻou, fakatatau ki he profiles, capabilities, potentials ʻo e fānau ʻoku hū mai ki ʻapiako ni ʻi he taʻu kotoa, fakafuofua ki he peseti ʻe 30 ʻo kinautolu ʻoku nau hū mai, ʻoku nau lavaʻi e sivi hū. Ko e peseti leva ʻe 70 ki he 75 ʻikai ke nau siʻi paasi. Kae manatu, ko e ʻapiako foki eni ʻa ʻAmalia. Pea ʻoku ne tali kotoa pē ʻe ia ʻemau fānau ʻoku hū mai. Ko e meʻa leva ia ʻa kitautolu, kau nima ngāue ʻa ʻAmalia, ke tau mohu founga, kātaki ke lahi, pea ʻai e ʻofa ke moʻoni. ʻOku hā foki eni heʻetau master plan taʻu nima, ke fokotuʻu e mūsika ʻakatēmika, sipoti, TVET, ke ne fakamānavaʻi, fakaivia e ngaahi fiemaʻu fakaako ʻetau fānau, fakatatau ki heʻenau halanga talēniti ʻoku nau manako ki ai. Ko ʻetau maketei, ʻoku fakafuofua ki he toko 700 tupu e fānau ako he lolotonga ni. Loki ako kotoa ʻe tolu taha. Ko e ʻuhinga ia ke fakahoko ai e maketei, ke fakatau atu e koloa ʻoku lava maʻu ʻe he leka ako. He ʻoku siʻi ʻi ai e fāmili ʻoku toko ua, toko tolu e fānau ako, ʻikai ha paʻanga, ʻoku nau maʻu pē ʻa e koloa. Pea ke tokoni mai e ivi mālohi ki he nima vaivai. ʻOku ʻi ai e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻoku akoʻi ai heni ʻi he fakamāketi ki he fānau ako, kau faiako mo kitautolu. Ke tau moʻui feinga, mamahiʻi meʻa, loto toʻa, faitotonu, faʻa kātaki, fietokoni mo feʻofoʻofani. Ko ia ai fānau ako, ko e sēniti ʻe 50 mo e kiʻi paʻanga ʻe taha ʻoku ʻai ke faʻo ʻe homou kato, ko e foʻi faʻo ia ʻe taha ke tuki fakaʻosi ʻaki kae kakato ʻetau fale mūsika. Kole atu, tau faitotonu. Ki he kau fakatau, kapau naʻa ke ʻosi patiseti mai ke ke foaki haʻo 32 pe 74. Ko e angahala moletale ka ke toe fakatotoe, ke ke foki mo e kiʻi paʻanga ʻe ua mo e paʻanga ʻe fā. Pea ʻamu ʻo lotu, ʻoku ou kole atu ke fakaʻatā pē muʻa hoʻo paʻanga ki he mātuʻa tauhi fānau, ke nau fiefia ko e ʻaho eni ia vale ʻia tama. He neongo ʻemau masiva, kuo pau pē ke mau fakatau kotoa hoʻomou ngaahi ʻaiʻanga meʻa. ʻOku ou fakatauange mo e ʻOtua Mafimafi, ke ne ʻomai ia ha ivi ʻoku lahi, pea ke tau maʻa lali ʻi he funga ʻo e melino, mo e foaki ʻi he loto fiefia mo e ʻofa. ʻOku ou kole atu, fānau Kolisi Tutuku, fānau ako, ke fakahā ʻetau talitali loto fiefia ʻa ʻetau fakaʻofa lāngilangi fakataha mo e mātuʻa mo kinautolu kotoa pē ʻoku omi he pongipongi ko eni, ʻaki haʻatau pasipasi. Fānau, tau pasipasi, mahino ko hotau ʻaho fiefia eni. Fakaʻosi, tama Tonga, ʻApifoʻou, tuʻu ʻo ngāue, ko e koloa ke fakamonū, lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki heʻetau lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi kitautolu ʻapiako, ko ʻApifoʻou, ʻofa atu, mālō. Kole atu ki he DJ ke tā mai haʻatau fasi mo tau talitali ai pē ke tau taʻalunga fakaava ʻo e ʻaho ko eni. Lolotonga ko ia, kuo ʻatā atu e ʻū ngaahi māketi, ngaahi koloa ʻa e fānau ke nau fakatau atu. Mālō. Ko e lava ia e konga ʻuluaki, ko e lotu mo e lea talitali. Māketi ia e Kolisi ʻApifoʻou, moutolu ʻoku mou meʻa mai he ngaluʻea, he 88.1 FM. Mautolu eni ʻApifoʻou, pea ki he live stream, moutolu ʻoku mamata mai, ko eni ko e māketi eni kuo ʻatā, pea fakaʻatā atu foki mo e ngaahi palepale, maʻu heni ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku ʻi heni e tokonaki, ko e kiekie mo e ngaahi nāunau fakameaʻa. ʻI ai pē mo e ngaahi vala toka tuitui, ko e ako tuitui ia e fānau ako. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ha meʻatokoni mo ha fakamāmālohi, ʻoku maʻu kotoa atu pē mo ia ʻi heni, ʻi he māketi ko eni e Kolisi ʻApifoʻou. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai he live stream, ʻoku ʻi ai ʻa e pāpakiu mo e tunutunu, maʻu kotoa atu. Ko ia ʻoku fakaafeʻi kimoutolu ke mou ʻeva mai, ʻeva mai ki ʻApifoʻou, ʻoku ʻi heni e lose, ko e kumala, ko e tokonaki. Kapau ʻoku ke fakasiosio haʻo kau hopa mo haʻo kau siaine, maʻu kotoa atu pē heni ʻi he māketi ko eni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Te tau feʻao mo ʻetau fakamafola ʻo tau toki vete pē he 12 ʻahoʻatā pe ofi ki ai. ʻApifoʻou. Fakamālō ki he DJ, kātaki fakamolemole. Kae tātā pē haʻatau fasi lolotonga e meʻa ʻa e fakalāngilangi, ʻo ka hoko atu ʻa e afe ʻo ʻaʻahia e ngaahi tēpile māketi ʻa e fānau. Mātuʻa tau fānau, fānau ako. Mou ʻaʻahi ʻo fakatau ʻa ʻetau māketi fakakalasi. Manatuʻi ʻoku ʻi ai mo e ngaahi pale ke foaki hili ʻetau ʻaho ko e ʻaho ni. DJ, fakamolemole. Tātā mai pē haʻatau fasi ko eni, meʻa foki mai ʻa e fakalāngilangi ki he tēpile, ko e kamata leva ia ʻa e tauʻolunga fakaava. Mālō DJ. Laka. Foʻi tapafā ko eni ʻēlia ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Ko eni kuo meʻa foki mai Ko ia ʻoku tau lolotonga teuteu atu foki ki he tauʻolunga fakaava mo e ngaahi fakaʻaliʻali makehe ʻi he polokalama Market Day ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tauʻolunga fakaava, ko e tauʻolunga ia ʻa e puleako, Pātele Valu Siua, pea ʻoku ne lolotonga meʻa foki ʻi ʻAmelika, ka ʻoku ʻi heni pē ʻa e fāmili pea mo e kāinga ke nau fakahoko ʻa e tauʻolunga ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e taʻahine tauʻolunga ko Leiola Tai. Fakafofonga e tangataʻeiki puleako, Father Valu Siua, ke kamata ʻetau fakavelevela e ʻaho. Mālō. Malosanga toswane. Tue, tue, tue. Ko e ʻaho e fakatete. DJ Wild on the beat. Lolotonga ʻi loto malaʻe, mātuʻa fānau, mou vilo pē, pea mou meʻa mai, lele pē mo e taimi tatau ʻetau ngaahi feinga paʻanga ko eni. Ko e fakahoko mai ki he tēpile, ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2000, fānau ako pasipasi mai. Pasipasi mai ke leʻo lahi, ko e mou kamata māfana ʻetau ʻaho. Tekiteki ʻo e tauʻolunga fakaava, ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō, mālō e ʻofa, mālō e foaki. Taʻahine tauʻolunga. Kei ngāue ki ai e DJ. Fakafofonga e taunga e puleako, ki he taunga fakaava, ko e tekiteki ki he 2000 ki he tēpile, ko e paʻanga ʻe 2000, te ke tānaki ki ai e ngaahi fakapale ko eni. Kole atu kau ifi. Kau ifi, ke mou hoko mai ai pē, fai haʻatau kiʻi show fakafiefia he ʻaho, pea ka hili hoʻomou show, hoko atu ai pē hoʻomou fakameʻite. DJ, taaʻi mai ha fasi lolotonga e fetukutuku mai ʻa e kau ifi ʻo fokotuʻutuʻu ʻenau ngaahi meʻalea. Mālō. Fakamālō atu DJ, fakafālangilangi mo e kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, fānau ako, kolisi tutuku kotoa pē kuo mou ʻi heni. Te tau hoko atu leva he taimi ni ki ha kiʻi show fakaʻaliʻali mei he kau ifi. Pea ka hili ia, pea hoko atu ai pē mo ʻenau tauʻolunga. Ka kuo aʻutaki mai ki he tēpile, tekiteki ʻa e fānau ifi, ko e paʻanga ʻe 4500. Kātaki ka mou pasipasi mai. Tekiteki e kau ifi, kuo aʻutaki mai ki he tēpile, ko e paʻanga ʻe 4500. Toe pasipasi mai kātaki. Kau ifi, ko mou maau pē pea fai leva haʻatau fakaʻaliʻali. Mālō. Kei fakaafe atu pē ki he kau ʻaʻahi, ko e ngaahi tēniti ʻoku kei ʻatā pē, ʻi muʻa ni ʻoku ʻi ai mo e ngaahi sāketi ai, māfana, ʻaonga ki he fānau ako, paʻanga pē 15. Paʻanga 15, maʻu atu pē size kehekehe, small ki he XL. Mālō. ʻIo, ko e fakatonutonu atu pē, ko e show ko eni ʻa e kau ifi, ko ʻenau tauʻolunga ai pē ia, fakataha mo ʻenau tekiteki kuo aʻutaki mai, 4500. Mālō kau ifi. Mālō ki he kau uefi, mo e fakaholo mamata ko ia. Kole atu ke mou tuʻu maʻu pē, kātaki ko ʻetau kiʻi feinga paʻanga he ʻaho ni, mou loto tō, foaki. Faitotonu ko e laumālie ʻo e ʻaho. Mālō kau uefi, ko e tauʻolunga fakaava, fakakātoa. Ko e tekiteki naʻe 2000, ko e fakapale 144. Fakakātoa, ko e paʻanga ʻe 2144. Kātaki ka mou pasipasi mai. Ko e kau uefi, ko ʻenau tekiteki, ko e 4500, kei tānaki mai ʻenau pale he taimi ni, ke toki fakahoko atu ʻamui ange, fakakātoa ʻenau ʻofa ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kau uefi, ke lava hoʻomou show, mo e tauʻolunga, mo e foaki ʻo e ʻaho ko eni, mālō e ʻofa, mālō e lī paʻanga. Mou maʻu pē pea mou meʻa atu. DJ, toe taaʻi mai haʻatau kiʻi fasi, lolotonga e foki atu e kau uefi, teuteu ʻaki ʻetau fakameʻite māfana ka hoko mai. Mālō. Let it go, two, three, four. Let's go. That's the one. Hoʻo fofonga. Ko hono moʻoni ʻoku ke hoihoifua. That's the one, ʻunu mai ange. Ka fanafana atu pē. Ko hono moʻoni ʻoku ke foʻi lole. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole. That's the one. Lole. Lole, lole. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole. That's the one. Lole. Lole, lole. ʻOku ke foʻi lole. Taimi ʻoku mau ʻasi ʻi he live stream. Ko hono moʻoni ʻoku mau hustle, no sleep. Hands up, that's the one, eni mo ho mali. We here, we gone, we'll be back in a minute. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole. That's the one. Lole, lole, lole. ʻOku ke foʻi lole. Lole. That's the one. Lole, lole, lole. That's the one, ʻeku mafutefua. One person make a difference, hoʻomo taumuʻa. Fanongo mai, big ol' live stream, we on top. Fakalolelole pē hoʻomo fonga. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole, lole. That's the one. Lole, lole, lole. ʻOku ke foʻi lole. Kei hokohoko atu pē foki ʻa e market day ʻa e Kolisi ʻApifoʻou mei he loto ʻataʻatā ko ia ʻo e kolisi ʻoku fakahoko ai e market day ko eni. Tafaʻaki ko ia ki tahi. ʻA ia ʻoku lolotonga hokohoko atu ʻa e polokalama market day ko eni. Lahi ʻaupito e meʻatokoni, pehē ki he ngaahi koloa kehekehe pē ʻoku fakatau atu ʻi he market day ʻo e ʻaho ni. Mālō atu DJ, fakavelevela hotau ʻaho. Fakaafeʻi atu pē mautolu taʻe fānau, ko e ngaahi tēniti ena ʻa e fānau, fakakalasi, tuʻu takai, mou meʻa atu, fakatau haʻamou tokonaki, haʻamou fakahoʻatā, meʻa kotoa pē ʻoku maʻu ai. Ko e taʻalunga ko ia ʻa e kau uifi mo ʻenau show mavahe naʻe toki fakahoko, ko ʻenau tekiteki naʻe 4500, ko e fakapale feʻunga mo e paʻanga ʻe 308, fakakātoa 4808, 4808, kātaki mou pasipasi mai. Ko e taʻalunga hoko atu ko eni, ko e taʻalunga ia ʻa e sea ʻo e PTA mo ʻene kōmiti, Malia Lita Fisilau mo e kōmiti ngāue ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko ʻi he tēpile tekiteki ʻo e taʻalunga, ko e paʻanga ʻe 5000. Kātaki ka mou pasipasi mai. Tekiteki e taʻalunga ʻa e sea ʻo e PTA mo ʻene kōmiti, ko e paʻanga ʻe 5000. Ko ia. Talofa e taulanga mataʻitofe mo e veve ʻe ʻotu sosaiete. Salusalu e taulanga Suva, ko Faleipua e fonga ʻapia. ʻOku fēfē taulanga Vavaʻu mo hono ʻOpulau? ʻOku fēfē taulanga Vavaʻu mo hono ʻOpulau? Sipi ai muʻa ka tau ake ʻo ʻEva e fakosiale. Ko e meili ena ʻoku lea ʻaki ʻa e Kuini ʻIlisapesi. Vakai e fala ʻo ʻene ʻio mo e maina iku ʻo Matoto. Vakai e fala ʻo ʻene ʻio mo e maina iku ʻo Matoto. Mou nofo ʻa ʻutu angiangi, kau foki ki he fapua talefusi. Kuo nakita ai kau pasese, ko fae ʻotu felelite. ʻE ngalo ʻafe ʻiate au, lele ʻape ʻo e ʻutu kalonga. ʻE ngalo ʻafe ʻiate au, lele ʻape ʻo e ʻutu kalonga. Fakamālō atu ki he sea mo ʻene kōmiti, fakamālō atu Taʻahine Taʻolunga, mālō e fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho. Lolotonga ʻetau kei talitali ke fakamāʻopoʻopo mai e fakapale ʻo e taʻolunga ʻa e sea PTA mo ʻene kōmiti, kuo aʻutaki mai ʻa e tokoni ʻa Henry Burke, ko e paʻanga ʻe 192, ke fakakakato ʻaki ʻa e tauʻolunga ʻa e kau ifi, maʻu ai ʻenau paʻanga ʻe 5000. Ko e tauʻolunga mo e meʻaʻofa ʻa e kau ifi, feʻunga kotoa ia mo e paʻanga ʻe 5000. Kātaki ka mou pasipasi mai. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ʻa e Sea PTA mo ʻene kōmiti. Taimi ni ko ʻetau hokohoko atu pē, ko e fakaafeʻi pē moutolu ke mou vilo takai pē he ngaahi māketi, ngaahi tēpile, ngaahi sitolo ʻa e fānau ako. Fakatau atu ʻenau ʻofa kuo teuteu mai he ʻaho ni. Taimi tatau, fakaafeʻi atu ai e ngaahi huti māfana, lanu pulū, lanu lelei ki he fānau ako māfana. Fakaʻaongaʻi, fakamaʻu atu mei muʻa ni, paʻanga pē ʻe 15, pau ke fiemaʻu haʻo fakamāfana. TJ, lolotonga ʻetau tatali ke fakamāʻopoʻopo e lahi fakakātoa e tauʻolunga ʻa e Sea PTA mo ʻene kōmiti, tātā mai pē ʻa ʻetau fasi fakavelevela fakamāfana hotau ʻaho. Fakamālō TJ, ko e fakameʻite hoko, tau hoko atu ki ai lolotonga ʻi malaʻe. Ko e tauʻolunga tāpuni ʻa e ngaahi māfana ko e ʻaho ni, ko e tauʻolunga e fakaafe fakalangilangi, Maʻufanga kotoa pē, kole atu he fakaafe langilangi, ko e tauhi palokia, palokia Maʻufanga. Maʻufanga kotoa pē, ko ʻetau tauʻolunga eni ʻoku ʻi loto, mou lava mai. Foaki, ko ʻetau ʻosiʻosinga mālie ia foaki maʻa e ako lolotonga. Mālō, TJ, maʻu pē, pea tā mai ʻena e fasi e taimi tauʻolunga. Lolotonga ko ia, ko e aʻutaki mai ki he tēpile, tokoni ʻa Sākopo Lolohea, ko e paʻanga ʻe 200, kātaki ka mou pasipasi mai. Sākopo Lolohea, paʻanga ʻe 200. Ko e tokoni mei he puleako, Laumanu Maʻafu mo e kau faiako, Saint Joseph Business College. Ko e paʻanga ʻe 500. Kātaki ka mou pasipasi mai, mālō e ʻofa, mālō e foaki, mālō e tokoni. TJ, maʻu pē fasi tauʻolunga, tā mai leva. Tulou ki siʻi kolu se kei vilingia ʻi he fanga tapu. Ka hala tuʻu atu he siʻi ʻofa mei mana ʻa e hau. Sia ʻa tēvolo hala he koni kuo mana tau. Mei sia fine ʻe maui ha matangi tatau folau. Tulou ki siʻi kolu se kei vilingia ʻi he fanga tapu. Ka hala tuʻu atu he siʻi ʻofa mei mana ʻa e hau. Sia ʻa tēvolo hala he koni kuo mana tau. Mei sia fine ʻe maui ha matangi tatau folau. ʻE sie ʻo tuna ʻulo fatakau hono ʻakau kakala. Matala ʻo e ʻilisa mo e tangia ko fono ʻumata. Siposi ko Motu Tala Neiho mo Maui ʻAtalanga, he tuʻa ki Falelei, he folau ʻe kuo takavaha. Taulanga ko Pulotu ko Langa Peau pea Houhou, Maama ka mo Hafolau Fohe ʻUli pē kai Vaitonu. Fuʻi tai hoto sisi langa kali ʻene fungani tolu, malimali taʻahine hangē ha lolo ki he tai hou. Hala Sālote kuo Velose mo e Siaʻe, nima meaʻa ʻo Falehanga ʻo kona he Uēsite. Tulituli mai tama pē te ke fai vakatau hake, ʻo ʻeva fakalaukau he uafu ko Kuini Sālote. Hala Sālote kuo Velose mo e Siaʻe, nima meaʻa ʻo Falehanga ʻo kona he Uēsite. Tulituli mai tama pē te ke fai vakatau hake, ʻo ʻeva fakalaukau he uafu ko Kuini Sālote. Taulanga ko Pulotu ko Langa Peau pea Houhou, Maama ka mo Hafolau Fohe ʻUli pē kai Vaitonu. Fuʻi tai hoto sisi langa kali ʻene fungani tolu, malimali taʻahine hangē ha lolo ki he tai hou. Leveleva e malanga tō fakau siʻi lelea, ʻo tuku ki Falelalava ʻa Siʻatoki e hingoa. Siumafua ʻuta ē ki te meʻi pea, he tango ē kuo tako mei Fataʻola Tutama. Leveleva e malanga tō fakau siʻi lelea, ʻo tuku ki Falelalava ʻa Siʻatoki e hingoa. Siumafua ʻuta ē ki te meʻi pea, he tango ē kuo tako mei Fataʻola Tutama. Taulanga ko Pulotu ko Langa Peau pea Houhou, Maama ka mo Hafolau Fohe ʻUli pē kai Vaitonu. Fuʻi tai hoto sisi langa kali ʻene fungani tolu, malimali taʻahine hangē ha lolo ki he tai hou. Taulanga ko Pulotu ko Langa Peau pea Houhou, Maama ka mo Hafolau Fohe ʻUli pē kai Vaitonu. Fuʻi tai hoto Put your hands, put your hands, put your hands. Put your hands up for the Lord. What, what, what? Here we go now. Put your hands, put your hands, put your hands, hands. Put your hands up for the Lord. What, what, what? Here we go now. Everybody! Everybody! Gully, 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 watch out, gang, gang, go, gang, gang, go. Gully, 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 watch out, gang, gang, go, gang, gang, go. Gully, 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 watch out, gang, gang, go, gang, gang, go. Gully, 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 watch out, gang, gang, go. One, two, three, go! Jeden Morgen das gleiche Problem, pünktlich für die Arbeit aufzustehen. Der Schlaf ist so süß und so schön. Warum muss ein blöder Wecker mich stören? Hab gerade von der Schifffahrt geträumt. Jetzt hab ich den besten Teil versäumt. Schatz, ich werd nicht wissen, wie es weiterging. Nun fang ich an zu singen. Are you ready? Gully, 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 watch out. Come on, come on, come on. Gully, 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 watch out. Come on, come on, come on. Hey la, hey la, Sheila. Hey la, Sheila. Oh. Here we go then. Hey la, hey la, Sheila. Hey la, Sheila. Oh. Here we go now. Put your hands, put your hands, put your hands up and land. What, what, what? Here we go now. Put your hands, put your hands, put your hands up and land. What, what, what? Here we go now. Put your hands, put your hands, put your hands up and land. What, what, what? Here we go now. Get out the way. Get out the way. Get out the way. Get out, get out the way. Get out the way. Get out the way. Ich ging einmal in ein Restaurant, steckte an die Fratze. What do you want? Ich bestellte ein Schweinefilet und ein Salatblatt vom Koch, das tut weh. Sorry, Mensch, das wollte ich nicht bezahlen. Er sagt: Hasta la vista, Baby, ich dich zermahle. Er starrte mich an, ich stellte mich hin und ich fing an zu singen. Are you ready? Gully, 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 watch out. Come on, come on, come on. Gully, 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 watch out. Come on, come on, come on. Hey la, hey la, Sheila. Hey la, Sheila. Oh. fakamafola ko ia mei he Kolisi ʻApifoʻou, pea mo ʻenau polokalama Market Day, ʻa e sōsaieti ko ia ʻa e mātuʻa mo e kau faiako. Mau ʻi heni pē foki, pea ʻe toki kakato e polokalama ʻi he 12 pe ofi ki ai ʻi he hoʻatā ko ia ʻo e ʻaho ni. Kei meʻa pē foki heni pea mo Seniolo Lutoviko Fīnau, ko e fakaafe fakalāngilangi ia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ke ngata ai foki ka ko e puleako foʻou eni ʻo e kolisi ki he taʻu foʻou. Kei māfana pē ʻa e polokalama, kei toe mai pē ngaahi palepale mo e meʻatokoni. ʻI ai foki mo e fea, hangē ko ena kuo lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻi heni e vala, ko e ngaahi vala māfana, ʻi ai e ngaahi teuteu heni mo e ngaahi vala ko e tuitui ia ʻa e fānau ako lolotonga. ʻA ia ʻoku fakatau atu mo ia ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi, ʻi ai foki pea mo e ngaahi vala fakamāfana, paʻanga ʻe 15. Ngaahi lanu eni e kolisi, ʻaonga eni ki he fānau ako, ngaahi mātuʻa, fānau ako ko ia ʻoku ako he Kolisi ʻApifoʻou, ko e falani māfana, paʻanga pē 15. ʻIkai ko ha falani second hand, falani brand new, kei milemila, kei foʻou, maʻu atu ʻi he Market Day ko eni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. 274. 5274, kātaki ka mou pasipasi mai. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e Tauʻolunga ko ia e sea e PTA mo ʻene kōmiti, paʻanga ʻe 5274. Ko e fakapale, paʻanga ʻe 960, fakakātoa, 1960. Kātaki ka mou pasipasi mai. Mālō e foaki, mālō e ʻofa, mālō e lipaʻanga. Kei fakaongo atu pē mo fakaafe mātuʻa tauhi fānau, Kolisi Tutuku, mou kei fanongo mai he letiō pea mo e ope. Ko ʻetau māketi eni ʻoku kei lele atu pē mei he Kolisi ʻApifoʻou. Kei hokohoko atu pē ʻenau maʻu ʻa e tokonaki, ko e ngaahi kai hoʻatā, ko e ngaahi vala, ngaahi fakamāfana, meʻa kehekehe, ngaahi kiekie, ko e tokonaki, mou meʻa mai, meʻa mai ʻo tokoniʻi e Kolisi Lolotonga mo ʻetau feinga, fakamanatu ko e taumuʻa foki ʻo e Market Day ko eni ko e feinga ke fakalava, fakaleleiʻi ʻa e kapela ʻo e Kolisi Lolotonga, ne monūʻia he afā kita ke hoko ko e fale mūsika. Fai ai ʻa e ako ifi mo e fakavīkiviki ʻa e fānau ki hotau ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e fakaafe mo e kole, fakatangitangi atu. Moutolu kei fanongo mai, mou kātaki ʻo meʻa mai. Ko eni ʻoku ou toe aʻutaki mai, fakakakato ki he tauʻolunga mo Seniolo Lutoviko Fīnau, ʻalu hake feʻunga kotoa mo e paʻanga ʻe 2000. Mālō e ʻofa, mālō e foaki, mālō e lipaʻanga. Meʻa mai, DJ, tātā mai pē haʻatau ngaahi fasi fakamāfana, uiuingaki mai ʻaki e mātuʻa tauhi fānau Kolisi Tutuku ʻoku nau kei feinga mai. Toki hola pē he ngāue ka te aʻu mai ha kiʻi tokoni. ʻI Kalehau ʻo e malaʻe. Mo hai ka taʻane ke ke ne ʻite pē. ʻApifoʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. ʻI Kalehau ʻo e malaʻe. Mo hai ka taʻane ke ke ne ʻite pē. ʻApifoʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Loloa Halaevalu, Tuhu mo Pelaka. He ko e fepaki mo e tau ʻaki tangata. Uha fonua. Kātaki pē kau faiako mo e fānau ako, ngaahi stall takitaha. Ke fakaongo atu e kiʻi fanongonongo ko eni. Ko e fakahoko mei he Sea PTA, ko e 12 ʻe ngatakia ai e tāpuni e ngaahi feʻauhi ko eni ki he ngaahi stall, ʻa ia ʻoku ʻi ai e pale ki he kalasi tānaki paʻanga lahi taha, ʻuluaki, ua mo e tolu, pea mo e lēvolo tānaki paʻanga lahi taha, ʻuluaki, ua mo e tolu. Ko e 12 ngatakia ai. ʻA ia kole atu 11:30, kamata leva hoʻomou pay in mai ki he tauhi paʻanga, ki he tēpile, ke kamata hono lēkooti mo hono lau hoʻomou tokoni. Taimi tatau kei ʻatu ai pē fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, Solomone Vūlangi, kau kolisi tutuku. Mou kei fanongo mai mei he ope, pehē ki Tonga ni kātoa. Fakaafe atu mei he Kolisi Lolotonga ʻApifoʻou. Lolotonga lele ʻenau market day ʻi he ʻapiako pē. Taimi ni maʻu atu ai meʻa kehekehe, fakaafe atu. Ko e taumuʻa e kiʻi market day, fakaleleiʻi ʻa e kapela motuʻa ke hoko ko e fale mūsika. Ko e kiʻi koini sēniti 50, paʻanga ʻe taha. Tātānaki e tulutā ko ia, hoko ia ko e fuʻu paʻanga lahi. Kau ia he tokoni ki he uki ngāue ʻoku fai. Ko e ʻata e fakaafe, ko eni kei lele māfana atu pē ʻetau māketi mei Kolisi Lolotonga, ngaahi stall fakakalasi, kei toe pē mei ai e ngaahi tokonaki kehekehe ʻoku maʻu atu ai e kumala, ko e kape, ko e hopa, ko e siaine. ʻAta e fakaafe. Niu mata, maʻu atu ai mo e kai hoʻatā. Ko e ngaahi lū ʻoku ou sio ʻoku taki hake he ngaahi mātuʻa tauhi fānau mei he ngaahi stall kehekehe. Manatuʻi ko e ʻēlia ko eni ʻoku lahi. Pea ʻoku mofele ki ai e ngaahi kalasi, takitaha tuʻuaki atu ʻenau māketi. Ko hoʻo tokoni ki hoʻo kiʻi pele, ʻe hoko ia ʻi he ʻaho ni, ʻe hoko ia ko e langa fonua ki he kahaʻu. ʻAta e fakaafe. ʻOua te mou loto siʻi, tuku ha ivi, mou meʻa mai, mou lava mai ki he Kolisi Lolotonga, lolotonga kei lele māfana pē ʻetau market day. DJ, tuku mai haʻatau kiʻi fasi. Fakavelevela hotau ʻaho. Mālō. Make some noise! Salusalu, taʻahine ʻo e loto Neiafu. Tangitaki e kakano mei Fangatongo, ke fakavale ki hoku loto. Kuekue au ku kalongalu, ko vela māfana ʻa Vavaʻu. Siʻi ʻalo ʻi Palau, kune lolo ʻa Halaevalu. Kuekue au ku kalongalu, ko vela māfana ʻa Vavaʻu. Siʻi ʻalo ʻi Palau, kune lolo ʻa Halaevalu. Fanga ʻīkale siʻi nau mahiki, fanga manu leʻo ʻo e Pasifiki, ko ʻĒsia, ʻAositelēlia, ʻAfilika, ʻAkapasia, siʻi motu siʻi. Ka ʻoku ʻi hena siʻa mata folau, talaange ke ua Pelū ʻo tatau, he ko au, ko Manu Laukau, ko e manu siu ʻo ʻaho fakatau. Nei foki siʻoku loto, ʻe fanongo he ongoongo, ka naʻa te tuʻu taʻefieto, ko e taukahi mei onoʻaho. ʻOku fakangalomaʻā ʻa e hengihengi mafoa ʻa e ata pea vaka, siʻi taulanga ʻe mahiki ai ʻa e manu maʻa. Soso mai ki hoku tafa, mou meʻa mai kae saka, mou meʻa mai kae saka, sai so fakanafa, ko e lapa mei Senana. Make some noise! Saka, saka mai Kaputele, mou meʻa mai ki hoku tafa, luelue mai kae saka, ko e lapa mei Senana. Saka, saka mai Kaputele, kiʻi kata. ʻAuē siʻi ʻulo, uho e lupi, what's wrong ki māmani? Ka ko au pē ko e kovi. Uho ʻulo, uho e lupi. Ha polisi, sōtia, neesi. ʻAuē ʻiui, please help me, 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 me. Fakamālō DJ, fakavelevela hotau ʻaho. Kuo aʻu mai e tokoni ʻofa ki he ʻāngelo ko eni, ko Tiutina ʻAna Junior ʻAli. Ko e ʻofa mo e manatu ki he kolisi ko ʻApifoʻou. Fanongo pē he ngaluope mo e ʻea, hono fakaongo e siʻi maketei ko e tokoni ki hono fakaleleiʻi ʻo e kapela motuʻa ke hoko ko ha fale mūsika. Siʻi lele mai ʻomai ʻene ʻofa, ko e tokoni, ko e paʻanga ʻe 500. Kātaki ka mou pasipasi mai. Fakamālō atu Tiutina ʻAna Junior ʻAli. Mālō e ʻofa, mālō e foaki. Kei fakaafe atu ai pē mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku. ʻOku teʻeki ai ke mou aʻu mai ki he kolisi lolotonga. Ko ʻetau maketei eni ʻoku kei lele māfana atu pē mei he ʻapiako lolotonga. Ko eni ʻoku kei haʻu holo mai pē ngaahi ʻofa, ko e ʻufi lei, ko e manioke, ko e hopa, ko e siaine, kumala, ko e kape, mou meʻa mai, fakatau atu haʻamou tokonaki ki he teuaki e Sāpate. Maʻu atu moutolu ko ena kau ngāue, kau kolisi tutuku. Maʻu mai, mou meʻa mai, ʻoatu haʻamou kai hoʻatā, maʻu atu pē mo ia mei he ngaahi fakaneifua kehekehe. Mou lava mai ʻo siʻi tokoni, siʻi maketei ʻa e ako lolotonga, ko e langa hake ai pē ʻapiako ʻoku tau ʻofa ai, ko e kolisi ʻApifoʻou. Ko ia ai, mātuʻa tauhi fānau, teʻeki ai ke lava mai, ko eni ʻoku kei lele māfana atu pē ʻetau maketei mei he ʻapiako lolotonga, kei toe pē, ʻoua te ke tuʻutāmaki naʻa kuo ke tōmui, ko eni ʻoku kei faingamālie pē, mou lava mai. Kau kolisi tutuku, kiʻi poaki atu ko e kiʻi lele mai, ʻoatu ha kai hoʻatā hoʻo kau ngāue, ko hoʻo tokoni ʻofa ia ki he kolisi naʻa ke ako ai he kuohili. DJ, fakamolemole, tātā mai pē haʻatau ngaahi fasi fakamāmāfana ʻetau ʻaho. Mālō. Ooh la la, circling go. Kei hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau polokalama maketei pea mo e Kolisi ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Kuo ʻosi talaki mai pē foki e polokalama ko e hoko ko ia e 12. Hoko ko ia e 12 ʻe kakato ki ai ʻa e polokalama maketei ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Ka ʻoku kei faingamālie pē. Faingamālie ʻaupito e papakiu, ʻi ai e ngaahi kato ʻufi lei, ko e kau hopa, kau siaine. Kei faingamālie pē, kapau ʻoku teʻeki ke ke lava mai. Kau kolisi tutuku, ko e Kolisi ʻApifoʻou, ʻoku faingamālie pē kapau ʻoku mou kei Nukuʻalofa. Kapau ʻoku mou fanongoa e ui ko ia e 88.1 FM. Mau fai fatongia atu he ʻaho ni, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, pea mo e maketei. Moutolu e ngaluope, mei tuʻapuleʻanga, mou lava lelei pē ʻo fetuʻutaki mai. Palesiteni ko ia e Sōsaieti ʻa e Mātuʻa mo e Kau Faiako ko Malialita. Mateo Fisilau. Mou lava pē ʻo fetuʻutaki mai ki ai kapau ʻoku ʻi ai haʻamou tokoni. Ko e taumuʻa foki e feinga ko eni ke fakaleleiʻi ʻa e falelotu motuʻa, pe ko e kapela motuʻa ko ia ʻa e kolisi. Falelotu eni naʻe maumau ʻi he saikolone ko Kita. Ka ko e taumuʻa mo e feinga e sōsaieti e mātuʻa mo e kolisi tutuku mo e kau faiako, ke fakaleleiʻi ʻa e fale ko eni ke hoko ko e senitā mūsika. ʻA ia ʻoku mahino e mahuʻinga ʻa e mūsika ki he fānau, pea mo e hako tupu ko ia e siasi. Ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga ʻoku fai ai e uki mo e kole ko ia e ʻaho ni, ha tokoni fakapaʻanga ki he ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. 88.1 FM, live stream atu, pea mo fakamafola atu ʻi heʻetau letiō. Moutolu mei Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pea ki Tonga ʻEiki ni e kau kolisi tutuku. Kapau mou fie tokoni mai ki he feinga ʻo e ʻaho ni, kei ʻatā pē, pea kei faingamālie pē ke mou kau mai. On four, we gonna jump and wave. On four, we gonna jump and wave. Let me go. One, get ready to jump. Two, get ready to jump. One, two, one, two, three, four. Jump and wave. Jump and wave. Jump and wave. Everybody jump, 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 jump and wave. Jump and wave. Jump and wave. Jump, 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 sing. Follow the leader, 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 follow the leader. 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 The room, the room, the room is on fire. We don't need no water, let the burn, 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 burn. DJ One on the beat. Heka mai. ʻE ʻapi foʻou ke ta fiefia mei te ʻulu hinehina. He kuo aʻusia te ʻauanima lalo kāsia ʻoku ʻofaʻanga. Siʻi tōʻanga ʻaho mo e pō, siʻi kau faiako, ʻoku ʻoatu ai fakamālō mei homau loto. Ko hili mo e lolotonga, heʻikai ke ngalo, fiefia mo mavava, he ko eni hotau ʻaho. ʻE ʻapi foʻou ke ta fiefia mei te ʻulu hinehina. He kuo aʻusia te ʻauanima lalo kāsia ʻoku ʻofaʻanga. DJ One, heka mai. Tala ki he tonga mo e tokelau, hala Fatima kei tuʻu mo e lau. ʻE ʻi he fasi ko Honga, ko Monūʻia pea kuo ola. ʻI he ako mo e sipoti, ko ʻiloa ʻi māmani, ke hoko mai ho puleʻanga, ko e loto ia ke tuʻuloa. ʻE ʻapi foʻou ke ta fiefia mei te ʻulu hinehina. He kuo aʻusia te ʻauanima lalo kāsia ʻoku ʻofaʻanga. ʻAho, ʻaho beautiful, eni tafito ʻa e langi. Mokomoko hono ʻea ʻo e hala tuliki. Hala Fatima ena kei tuʻu mo e lau. Te ʻauanima ʻe ko tau lau he kau. Kolisi tutuku ʻe mo e lolotonga. 101 ke tau kātoanga. Sky blue white tuʻo fakameite. Ko eni ho taimi ke ke fakatete. ʻE ʻapi foʻou ke ta fiefia mei te Pulu hinehina. He kuo aʻusia ʻe au 25. Lalo kāsia hoku ʻofa. ʻApiʻapi foʻou ʻeta fiefia. Mei he pulu hinehina. He kuo aʻusia ʻe au 25. Lalo kāsia hoku ʻofaʻanga. Fakamālō atu DJ, fakavelevela mai hotau ʻaho. ʻAta e kiʻi kole ko eni, kātaki fakamolemole. Ka ʻi ai ha taha naʻa ne moʻutoʻoa atu ʻa e kiʻi telefoni ʻa e faiako naʻe hili ʻi he tēniti ko eni ʻa e Form 3. Form 3 eni ʻoku hanga mai kia mautolu he taimi ni. Ke nau speaker naʻe hili ai e telefoni ʻa e faiako. Ka kuo hanga ke kuo ka ʻiloa. Naʻa ku moʻutoʻoa atu ʻe ha taha pea pehē ʻoku kau he māketi he ʻaho ni. Fakamolemole, siʻi fiemaʻu he faiako, ʻaonga ia ki heʻene ngāue. Kole atu ka ko koe naʻa ke moʻutoʻoa atu e kiʻi telefoni, kātaki fakamolemole, fakafoki mai ki he tēniti ʻa e Form 3. Ke ʻata pē fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku mou kei fanongo mai, ko ʻetau māketi eni ʻoku kei lele atu pē mei he kolisi lolotonga, kei maʻu atu ai pē meʻa kehekehe, meʻa mai, ko e tokoni te mau lau ē ko e koloa, ʻi he taumuʻa mo e fakaʻamu ke fakalelei e kapela, ke hoko ko ha fale mūsika, ko ia e mūsika hotau hako tupu, naʻa lave monū ai hoʻo mokopuna, lolotonga ako he kolisi, mo e kahaʻu ka hoko mai. Ko eni ʻoku kei lele pē ngaahi stall ʻa e fakakalasi, ʻēlia kotoa ko eni ʻo e foʻi spot ko eni ʻo ʻApifoʻou. ʻAtu ai e fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, sola mo e vūlangi, kau kolisi tutuku. Ko e tokoni kiʻi koini, sēniti ʻe 50 paʻanga ʻe taha, lau ia ko e koloa, tātānaki e tulutā ko ia, hoko ia ko e fuʻinga moʻui. Ko e ʻofa te mau lau ia ko e tokoni, ki he kauʻaki, ki he langa ngāue, ʻoku fakahoko atu mei he kolisi lolotonga. Taimi tatau, fakaongo atu ʻi he kau faiako fakakalasi. Ko ʻetau fakahoko mei he Sea PTA, ko e hoko totonu ʻa e 12, ʻe ngata ki ai ʻa e feʻauhi ki he ngaahi pale. Kae kei hoko atu pē hoʻomou māketi ke ʻosi ʻetau koloa kuo aʻutaki mai ki he ʻapi ni. Ko e 12, kole atu ʻe tāpuni ai. Ko ia ko e 10, ko e haafe ʻa e 12. Fakamolemole ka mou meʻa mai leva ʻo tānaki mai, lipooti mai hoʻomou paʻanga kuo maʻu fakakalasi. Manatuʻi ko e pale fakakalasi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu ʻi he angaʻofa ia, foaki ʻa Skei. Pehē ki he pale fakalēvolo, ʻuluaki, ua mo e tolu, ʻi he ʻofa mo e tokoni ai pē ʻa Skei Lātū. Ko ia ʻoku ʻatu ai ʻa e fakaafe fakakalasi. Hokohoko atu pē hoʻomou tuʻuaki, fakaafe e mātuʻa, kau kolisi tutuku, sola mo e vūlangi, mou meʻa mai. Ko ʻetau māketi eni kei toe lahi atu pē. Lava mai, ko e ʻofa te mau lau ia ko e vaikauʻaki. Langa ngāue ʻoku fai atu mei he kolisi lolotonga. Mālō, DJ. Hoko atu. Your boy Iggy is on the mix. Five, four, three, two, one, let's go! Tolilousiale, tolilousiale, tui hapapai pea ke vave hake. Tolilousiale, tolilousiale, tui hapapai pea ke vave hake. Sina kitala pe Tell me if you with it, 'cause I'm with it, babe. I haven't heard from you in a minute, babe. Just tell me what to do and I get it, babe. Gucci and Prada. Trip to the crib in the middle of the night. I know that you miss me 'cause I put it down right down, babe. I can put you on a flight. You know that another night make you change your life, oh, babe. Everything you do is amazing. Ain't nobody got you go crazy. I got what you need. Everybody think you shy, but I know you a freak, oh, babe. Ke fēfē hake? You're looking so lonely. Ke au mei fē? Ko e ʻuhinga, hiki mai ho fika. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. ʻOku ke fika ʻuluaki. Let me hold you tonight. Ke ta ʻalu ʻo teiti. Because you so malaʻe. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. Tamasiʻi ʻofa mai ʻa ko eni te ta hola. Falala mai muʻa pia, lole eni Loena. Tamasiʻi ʻoku haʻi muʻa, ko ena hoku lelei taha, koloa pē ho ʻulungaanga. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. Lole atu pē koe, foʻi malaʻe moʻoni. I hope you're not tosi mali. ʻOua te ke loi mai. Make you change your life, oh, baby. Everything you do is amazing. Ain't nobody got you go crazy. I got what you need. Everybody think you shy, but I know you a freak, oh, baby. Everything you do is amazing. Ain't nobody got you go crazy. I got what you need. Everybody think you shy, but I know you a freak, oh, baby. Malosanga to swane. Tue, tue, tue. Ko e ʻaho e fakatete. Woo! DJ Wa on the beat. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho fakapuepue. Hiki ʻa mavava mo hapaehe. Lele mo ke puna mo ke manatuʻi pē. Sanga to soane ko siʻeta faʻē. Tue, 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 ta fiefia pē. Tue, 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 ko hota ʻaho ē. ʻIo ē, ʻio, ko hota ʻaho ē. Taʻu senituli kuo ta aʻusia. ʻOfa ke hounga hota monūʻia. Foaki kakato he taimi kotoa. Kuo hoko ia ko hota mamana. Tue, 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 ta fiefia pē. Tue, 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 ko hota ʻaho ē. ʻIo ē, ʻio, ko hota ʻaho ē. kaveinga tonu ʻo e feʻauhi, ke ta fiefia ʻi he luva ʻosi. Tue, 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 ta fiefia pē. Tue, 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 ko hota oe. ʻIo ē, ʻio, ko hota oe. ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ। ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ, ਉਹਨੂੰ love you, love you ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ। Let's go, everybody. Do you still? You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey, let me see you do it. Hey, hey, snap your fingers, then you rock with it. Do it, do it, do it, do it. Don't drop with it. Do a step with it. Put your hips with it. ਹੁਸਨ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ, ਹਾਏ ਉਹ ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ। ਓਏ ਹੁਸਨ ਦੇ ਵੱਧ ਜਾਣ ਹੋਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀਏ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ, ਦਿਲ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ, ਦਿਲ, ਦਿਲ। Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene Zula Zoom con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear, ar, suavecito, suavecito, suavecito. Fakamālō DJ, fakavelevela mai hotau ʻaho. Faʻa aʻu atu e ʻofa ko eni kuo aʻu mai mei he kau kolisi tutuku ko eni, ko e fanongo pē he ono ui ʻa e siʻi kolekole ko eni he ngaluope mo e ui atu he ʻea, nau siʻi lava mai ʻo ʻomai ʻenau kiʻi ʻofa mo e tokoni. Fakamālō atu kia Felise pea mo Silia Vakaahi, aʻutaki mai ʻena ʻofa ko e paʻanga ʻe 300. Pasipasi mai ki ai. Fakamālō atu kia Lautala, Māteni Tapueluelu, Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 4, aʻutaki mai ʻena ʻofa ko e paʻanga ʻe 500, kātaki kae pasipasi mai. Mālō e ʻofa, mālō e foaki. Ongoongo fakafiefia fakahoko atu. Ko e kiʻi fanongonongo, ko e kiʻi koloa mole, kiʻi telefoni mei he tēniti ʻa e Form 3. Ko eni kuo aʻu mai, aʻutaki mai, fakamālō atu, moʻui faitotonu, ko eni kuo siʻi maʻu e telefoni. Mālō e ʻofa, mālō e faitotonu, ko e laumālie ʻo hotau ʻaho. Mālō fānau ako, mālō mata. Kei ʻata ai pē fakatangitangi ko eni, moutolu teʻeki ai ke mou aʻu mai ki he Manafa Kolisi ʻApifoʻou, kei lele māfana atu pē ʻetau fea, ʻetau māketi tei mei ai, mou meʻa mai fakatau ʻa fai haʻo tokoni. Aʻu atu ai fakatangi kia Frank Mateo Halafihi mo Frank Enterprise, mau kei fakaongoongo atu pē ke haʻamou lava mai. Pehē kia kimoutolu kotoa pē siʻi kau kolisi tutuku. Ke fanongo mai, fie foaki haʻo ʻofa mo haʻo tokoni ki he kolisi, taumuʻa ngāue, ko e fakalelei e kapela ke hoko ko ha fale mūsika maʻa e kolisi lolotonga. Te mau lau hoʻo tokoni, kiʻi koini, sēniti ʻe 50 paʻanga taha, ko e fuʻu koloa, tātānaki e fanga kiʻi tulutā ko ia, hoko ia ko e fuʻu tokoni faufaua. Kei fakaʻafa pē mautolu ʻetau fānau, ko e stall ʻetau fānau, ʻoku kei toe mai pē ngaahi māketi mei ai, mou meʻa mai ʻo siʻi fakatau tokoni ki he ngaahi māketi ʻetau fānau. ʻAtu ai pē ʻa e fakatangitangi siʻi kau faiako mo e fakakalasi. Hoko ʻa e 12, ko e tāpuni ia ʻa e ngaahi feʻauhi pale ki he ʻuluaki, ua mo e tolu fakakalasi, ʻuluaki, ua mo e tolu fakalēvolo, ʻa e paʻanga lahi taha. Ko e hoko ʻa e hafe ʻa e 12 fakaʻamu ke mou kamata pē ʻi ʻini mai leva ki he tauhi paʻanga mo hono tokoni ke na lau lekooti, kae toki ʻuhingaki atu ʻa e ngaahi maʻu pale. Taimi tatau pē, ʻikai ke mau tuku ʻemau uiui mo e kolekole, mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku, sola mo e vūlangi, ʻoku ke fanongo mai. ʻI ai ha loto ʻofa ʻiate koe, ʻofa ki he kolisi lolotonga, pe ko e kolisi naʻa ke ako ai he kuohili, meʻa mai, mau talitali lelei moutolu ki he kolisi lolotonga, manafa ko eni ʻo Saint John Campus, ʻoku kei lele māfana pē mei ai ʻetau māketi. Ko hoʻo tokoni te mau lau ia ko e vaikauʻaki ki he langa ngāue ʻoku fai mei he kolisi lolotonga. Mālō e ʻofa, mālō e foaki kotoa pē kuo aʻutaki mai, mau kei talitali pē ha ʻofa ʻe tō mai. DJ, tā mai haʻatau fasi. Mālō. This is the name I brought up to God, King, and nation. Justice, peace, and joy. A people, oh, a people, oh, we will be always faithful to our Lord and King God. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Welcome to Fresh Harmony. The Fresh Harmony. In the jungle, the mighty jungle, the lions live tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lions live tonight. faʻahinga fiefia. Hiki mavava he paʻake te u faiva. Pulu mo hinehina, ikuna pē ʻulungia. ʻIkai ha ofo, he ko ha loto tangia. Hala fātima, ke ta fiefia. Hiki mavava he paʻake te u faiva. Pulu mo hinehina, ikuna pē ʻulungia. ʻIkai ha ofo, he ko ha loto tangia. Let them hear say. ʻApi Foʻou ʻe kalanga atu e tue ki Suafiena ʻi he malaʻe. Kei manongi e ʻea ʻo Sāmele, mate pē tama ki he laine. ʻApi Foʻou ʻe kalanga atu e tue ki Suafiena ʻi he malaʻe. Kei manongi e ʻea ʻo Sāmele, mate pē tama ki he laine. Let them hear say. Welcome to the Fresh Harmony. Yeah, go back, go back, go back. Mr. Show, Mr. Show, T.Y., T.Y. Te u fakatapu pea te u fakapulou ʻi hoto lataʻanga ko ʻApifoʻou. Ko ʻeku hiva ni ke fakaaʻu atu ki he hala Fātima siʻoto ʻofa atu. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻa ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. Ke talanoa ʻe ko ʻota ʻaho ē, kau helo ena Sangatonga te Lōsanele, Sangatosoane mo Sangatamalia, Manavana ʻi he ʻea ʻo e lalo kāsia. Ka te u tuʻu ko e talifekau, fai ʻa ia ʻete fakalaukau, ʻApifoʻou te u kei tali ko au. bailar de tu cuerpo la alegría, Macarena. Macarena. Ay. Bumba, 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 belele. Bumba, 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 belele. Bumba, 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 belele. Ko ia ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa ʻetau polokalama, kei hokohoko atu pē ʻetau fakamafola ko ia pē mei he market day ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kei toe pē ʻa e ngaahi koloa pea ʻoku ou fakatokangaʻi kei holo mai pē ʻa e kau kolisi tutuku pea ki he ngaahi mātuʻa pea mo e kau ako tutuku. Kei kohu mai pē mo e kau tunu papakiu. Fakatokangaʻi ki ai pē mo e fanga kiʻi pot plant, fanga kiʻi ngoue ʻaonga eni kia kimoutolu houʻeiki fafine. ʻI ai foki pea mo e ngaahi fea ko e vala. ʻI ai mo e ngaahi falani fakamāfana, lanu ko ia e kolisi, Blue Moana ʻo e Langi, ko e lanu ia e Kolisi ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai pea mo e ngaahi falani fakamāfana foʻou heni, paʻanga pē 15. Paʻanga pē 15 e ngaahi falani fakamāfana ko eni. Pea ʻoku ke talitali lelei kimoutolu houʻeiki kolisi tutuku, mou meʻa mai mei tuʻapuleʻanga ʻi he live stream ʻa e 88.1 FM. ʻI he fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki he market day ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ko e taumuʻa foki ke fakaleleiʻi ʻa e kapela ko ia, kapela motuʻa, naʻe monuka mo maumau ʻi he matangi ko ia ko Kita. Saikolone Kita, naʻa ne maumauʻi ʻa e kapela ko eni pea ko e pole ia ʻa e sea ʻo e sōsaieti ko ia e mātuʻa mo e kau faiako ke fakaleleiʻi ʻa e fale ko eni ke hoko ko e senitā mūsika. Ko ia ko e polokalama ia mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻOku ou tui pē ko e ofi ki he 12 pē tau tele ofi atu pē ai, ʻe kakato ki ai ʻa ʻetau polokalama pea mo e fakamafola ko eni pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻEkelesia. Hala lele kuo hoko ko e toafa. Fātangaʻia ʻo loto maʻufanga. Hifoangaʻia ʻo e ngaahi kakala. Fata hifo ai sola ʻo vela tai. Fāmakeki hua mai ʻa e tue. ʻE ka fiefia he ʻaho ko ē. He kuo kapapuna ʻa e ʻīkale. ʻO ne hiki hake ʻa e nofo ko ē. ʻI he langa mo e fakalakalaka. Kolohangaʻia mo e ngaohi kasa. Kuini Sālote ko e laukauanga. Ko ʻApifoʻou ko e huanga. Hala holomui, hala paipasi. Ke fakameiteta pea ngali. ʻOku ʻilo ʻe he taukei he nofo ni. ʻIsa, ʻisa ē, ke ke ʻiloʻia mai. ʻE, Pāmaketi hua mai ʻa e tue. ʻE ka fiefia he ʻaho ko ē. ʻE, kuo kapapuna ʻa e ʻīkale. ʻO ne hiki hake ʻa e nofo ko ē, nofo ko ē. ʻI he langa mo e fakalakalaka. Kolohangaʻia mo e ngaohi kasa. Kuini Sālote ko e laukauanga. Ko ʻApifoʻou ko e huanga. ʻO, hala holomui, hala paipasi. ʻE fakameiteta pea ngali. ʻO, ʻoku ʻilo ʻe he taukei he nofo ni. ʻIsa, ʻisa ē, ke ke ʻiloʻia mai. ʻO, ʻisa, ʻisa ē. Ke ke ʻiloʻia mai. ʻIsa, ʻisa ē. Ke ke ʻiloʻia mai. Fakamālō atu DJ, mālō e fakavelevela mai hotau ʻaho. ʻAtu ai pē fakatangi ko eni mo e kole siʻi kau faiako fakakalasi, ko eni kuo haafe ʻa e 12. Kamata ke mou pay-in mai, manatuʻi ko e feʻauhi eni, ko kinautolu pē hoko ʻa e 12 kuo maau, ko e tāpuni ʻa ʻetau feʻauhi ko eni ki he 1 23 pale fakakalasi paʻanga lahi taha, pea mo e fakalēvolo he 1, 2 mo e 3. 12, hoko totonu ʻa e 12, ko ʻene ngata ia ʻa e feʻauhi ki he ngaahi pale ko ia. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e kole, kau faiako mo e ngaahi kalasi, ko e Form 3M pē ʻene taha kuo aʻutaki mai ʻenau ʻofa, ka heʻikai ke ui atu e lahi naʻa mou faʻifaʻitaki ki ai, ē? Tuku pē ke maau, ko e hoko, ʻosi ʻa e 12, ʻe toki uingaki atu leva ai ʻa e kau ngaahi maʻu pale. Tuku kehe, ʻoku kei lele pē foki ʻa e māketi ia, toki tānaki mai hoʻomou ʻofa kimui. Ka ko e hoko ʻa e 12, ko e tāpuni ʻa e ngaahi feʻauhi ki he pale 1, 2 mo e 3 fakakalasi, 1, 2 mo e 3 fakalēvolo. Ko ia ko e kole ki he kau faiako, faingamālie pē, pea tukuʻi mai leva homou kiʻi koini ke lau mo fakamāʻopoʻopo. Taimi tatau, kei ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe mo e fakatangi. Siʻi mātuʻa tauhi fānau, mālō e fakatau, mālō e afe mai, kau kolisi tutuku, fakamālō atu kimoutolu kuo lava mai, pea kuo mou meʻa foki atu, kei fakatangi atu pē ko eni ʻoku kei toe pē ʻetau market day. Kei lele atu pē mei he Kolisi Lolotonga, kei fakaafe atu pē. Moutolu toki ongona e ui ko eni he ngaluʻea, mou meʻa mai, kei toe atu pē homou ʻinasi. Ko eni ʻoku kei toe pē ʻetau tokonaki, kei toe pē ʻetau fakaneifua, mo e meʻa kehekehe. Mou meʻa mai, maʻu atu pē ia mei he Kolisi ʻApifoʻou. Ngaahi lēvolo fakakalasi, kole atu, faingamālie pē, pea tukuʻi mai mou ko eni, ko eni kuo ʻosi haafe ʻa e 12, fakamanatu atu pē, hoko totonu ʻa e 12, ko e tāpuni ia ʻetau feʻauhi ko ia, taimi tatau, kei hokohoko atu pē ʻetau māketi, tau toki mātuku pē ʻi he hoko totonu ʻa e 1. DJ, mālō e maʻu faingamālie, tuku mai haʻatau ngaahi fasi, fakavelavela ʻetau ʻaho. Your boy DJ Kina. Yo, yo, yo. Sieku lupe, sieku lupe ʻe faʻanga. Ko ia pē hoku manaʻia, hangē ha ngoue kakala, ʻo fakakau mo matala. Ngangatu pea laha, ʻo manongi pea fakalata. Sieku lupe, sieku lupe ʻo faʻanga. Ko ia pē hoku manaʻia, hangē ha ngoue kakala, ʻo fakakau mo matala. Ngangatu pea laha, ʻo manongi pea fakalata. Lose, lose, oh yeah, oh yeah. Ngoue kakala, kei alaha, kei alaha, kei alaha. ʻOfa, ʻofa, ʻofa ko e tangi ke feohi mo e ʻofa moʻoni. Tafoki mai ʻa siʻoku ʻofaʻanga ke ta eva he ngoue kakala. Kuo pongi ʻa e loto ʻi he ʻofa. Hū mataniu ki siʻo fofonga. Bluebirds, bluebirds, singing a song, singing a song. Nothing but bluebird, nothing but bluebird. All day long, all day long. Blue sky, smile at me, smile at me. Nothing but blue sky. You I see. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Hey, hey. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. ʻO Lau, ko e haisi pē ʻo Tuʻumotu. ʻOku vave pē foki ke kakato ʻa ʻetau polokalama Market Day mei Kolisi ʻApifoʻou. Toe ʻetau miniti ʻe 19 pea hoko e 12. Fakafuofua ko e 12 ʻoku kakato ki ai ʻa e polokalama. Ka ʻe toki fakamāʻopoʻopo e ngaahi māketi mo e ngaahi tokonaki mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tuʻuaki atu ʻi he Market Day ko eni ʻe toki fakamāʻopoʻopo ia ʻi he hoko ʻa e taha. Ka ko e taha ua ʻe announce ai e ngaahi pale ki he ngaahi feʻauhi. ʻA ia ko e fanga kiʻi feʻauhi pē ʻoku fakahoko he fānau ako. Ko e kalasi tānaki paʻanga lahi taha, pea mo e lēvolo tānaki paʻanga lahi taha, ʻoku ʻi ai e fakapale ki ai. Pea ʻa ia ko ʻene foaki e ngaahi pale ko ia ʻanai he taha ua, pea ʻe hokohoko atu pē fakamāketi mo hono tuʻuaki e ngaahi koloa mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻi heni ʻi he Kolisi ʻApifoʻou ke toki fakamāʻopoʻopo ia ʻi he hoko ʻa e taha. Ko ia ko ʻetau polokalama ia, Market Day, pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Langi. Fakamālō TK Ua, mālō siʻi tokoni fakavelevela hotau ʻaho, ʻoatu foki e fakamālō lolotonga ki he FM 88.1, Letiō ʻa e Kakai, tokoni mai ki hono fakamafola atu ʻi he ʻea ʻa e Market Day ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Fakaongo atu pē mātuʻa tauhi fānau, siʻi kau faiako, fānau ako, ngaahi stall takitaha. Ko e hoko ʻa e 12 ʻe ʻosi ai ʻa e Letiō 88.1 mei heni, ka te tau hokohoko atu pē kitautolu ki he 1:30, hangē ko e taimi ne talaki ki ai ʻetau Market Day. Ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakatangi ni. Siʻi kau faiako, kimoutolu ko ena kuo maʻu hoʻomou sēniti fakakalasi, kātaki kae pē ʻini mai ki he tēpile, ki he ongo tauhi paʻanga, ke na kamata hono lau, ke lekooti, taimi tatau. Kei fakaongo atu siʻi mātuʻa tauhi fānau mou kei ʻi he ngāue, taimi kai hoʻatā ke mou ʻatā mo mālōlō ai, mou meʻa mai. Ko e māketi eni ʻoku kei lele atu pē mei he ʻapiako lolotonga Kolisi ʻApifoʻou. Ko hoʻo tokoni te mau lau ia ko e vaikauʻaki ki he langa ngāue ʻoku fai, ko e taumuʻa foki ke fakaleleiʻi e kapela motuʻa ke hoko ko ha fale mūsika. Ngāueʻaki ʻa ʻetau fānau ki he kahaʻu na. Ko e ʻoatu ʻa e kole, kei fakaongo atu, ko e hoko ʻa e 12, ʻe foki atu ʻa e 88.1 ia ki he ngāue, ka ʻe kei lele atu pē ʻetau māketi mei he Kolisi ʻApifoʻou, toki tau toki mātuku pē ki he 1:30, ki hano lava kakato hono fakatau atu e māketi ʻetau fānau. Ko eni ʻoku kei toe lahi pē mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku, ʻoua ʻe tuʻutāmaki. Ko ʻetau māketi eni ʻoku kei lele hokohoko atu, māfana pē mei he ʻapiako lolotonga. Meʻa mai, maʻu haʻo tokonaki, maʻu haʻo kai hoʻatā, maʻu haʻo fakamāfana, ha meʻa pē ʻoku ke loto ki ai maʻu atu ia. Ko hoʻo kau mai, ko ʻeta kau, ko e tōtō atu ia. Mālō TJ, toe tuku mai haʻatau fasi. Mālō. Nofonofo pē mo ʻeku fakaʻamu, pehē ange mai ʻe lava ke u fakanavau. ʻApifoʻou, hoʻo teunga ʻoku ʻiate au. Hono pē taʻu kuo lava peau hoko atu. Nofonofo pē mo ʻeku fakaʻamu, pehē ange mai ʻe lava ke u fakanavau. ʻApifoʻou, hoʻo teunga ʻoku ʻiate au. Hono pē taʻu kuo lava peau hoko atu. ʻApifoʻou, sio kakala mei Falehaʻa, Fifungani, ʻEloloni, ʻo e Tuʻi Tala, ʻa e ʻoku ke foʻi lole. Taimi ʻoku mau ʻosi ʻi he live stream. Ko hono moʻoni ʻoku mau hustle, no sleep. Hands up, that's the one eni mo ho mali. We here we go, we'll be back in a minute. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole, lole. That's the one. Lole, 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 lole. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole. That's the one. Lole, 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 lole. That's the one ʻeku mafu tefua. One person make a difference, hoʻomou taumuʻa. Fanongo mai, big ol' live stream, we on top. Fakalolelole pē homau fonga. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole, lole. That's the one. Lole, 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 lole. ʻOku ke foʻi lole. Lole, lole, lole. That's the one. Lole, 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 lole. Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Somebody say, wait, somebody say, wait, wait, wait. Let me see you get down. Oh, yeah. Let me see you get down. DJ. Fakamālō atu DJ, kae fakaongo atu muʻa e ʻofa ko eni kuo aʻutaki mai ki he tēpile, meia Pātele ʻEkuasi Manu, puleako mālōlō e Kolisi ʻApifoʻou, ko e paʻanga ʻe 500, kātaki ka mou pasipasi mai. Fakamālō atu, mālō e ʻofa, mālō e foaki. Toe pē miniti ʻe 5 pea ʻosi ʻa e fakamafola ko eni mei he 88.1, Letiō ʻa e Kakai. Pea ko ʻoatu ai e ui mo e fakatangitangi ko eni kiate kimoutolu fanongo mai he ope, letiō, ngaluʻea, ko ʻetau market day. ʻOatu e fakaafe market day e Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Lolotonga, fakahoko pē ia mei he ʻapiako lolotonga. Lolotonga lele atu he taimi ni, kei toe ai pē ʻetau tokonaki mo e meʻa kehekehe. Fakaʻatu ai e fakaafe maʻa ʻetau fānau, kau kolisi tutuku, sola mo e vūlangi ʻoku mou ongona ʻa e fakaafe ni. Mou meʻa mai, fai ha tokoni, siʻi langa ngāue ʻa e kolisi, ke fakaleleiʻi ʻa Kapela Motuʻa, ke hoko ko ha fale ifi maʻa e ako lolotonga. Ko e ʻoatu ai ʻa e fakaafe, mou meʻa mai, ko ʻetau market day eni ʻoku kei lele māfana atu pē mei he Kolisi Lolotonga he taimi ni, tau toki tuku pē ʻi he 2:30. Ko e ʻoatu ai ʻa e kole mo e fakaafe mo e fakatangi ni. Ka haʻo ʻofa, lava mai. Kau kolisi tutuku, ʻatā pē tēpile ke fai haʻamou tokoni. ʻOatu ai pē ʻa e fakatangi mo e kole ko eni, kau faiako mo e kalasi fakalēvolo. Kalasi pē eni ʻe taha kuo aʻutaki mai ʻena ʻofa ki he tēpile ko e Form 3 M. Toenga ngaahi kalasi, faingamālie pē pea tukuʻi mai hoʻomou ʻofa ki he ongo tauhi paʻanga ke kamata hono lau. Ko eni ʻoku ʻi ai, ʻuhi ko e kei lele ʻa e mākete pea ʻoku ʻomai e fakatangi mei he ngaahi kalasi ke tuku pē muʻa ke ʻosi ʻa e taimi kae toki fakamāʻopoʻopo ki ai e maʻu pale. Koeʻuhi ke nau feinga mālohi ke ʻosi ʻenau māketi, ke ʻomai kotoa ʻenau ʻofa ko ia ke tokoni ki heʻetau māketi ʻo e ʻaho ni. Ko ia ai kau faiako mo e fānau ako, ko ena ʻoatu pē ʻa e faingamālie ki he ngaahi feʻauhi ʻuluaki, ua mo e tolu, pale ki he kalasi paʻanga lahi taha, ʻuluaki, ua, tolu, ki he fakalēvolo. Kei ʻoatu ai pē faingamālie, koeʻuhi ko e kole mai, ʻoku kei lele hoʻomou ngaahi māketi, teʻeki ke māʻopoʻopo mai hoʻomou kiʻi koini, ko ia, toe ʻoatu pē faingamālie. Tau toki fakamāʻopoʻopo ke pē ki he ʻosi, ke maʻu ai ʻa e ikuna ʻuluaki, ua mo e tolu. Ko ia ʻoku kei ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe mo e kole ni. Ko moutolu ʻoku mou ongona ʻa e fakaafe ni ki he ʻapiako Kolisi ʻApifoʻou, lolotonga lele atu ai ʻemau mākete, ko e fakaafe meʻa mai, fai ha kiʻi tokoni, maʻu atu ai e meʻa kehekehe, ko hoʻo ʻofa mo hoʻo tokoni te mau lau ia ko e vaikauʻaki ki he langa ngāue ʻoku uki mei he Kolisi Lolotonga. DJ, mālō. ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia na kuina. ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia, sikuia inano. Taraiko, taraiko! ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia na kuina. ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia, sikuia inano. Taraiko, taraiko! ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia na kuina. ʻO kanakua, kanakua kaina, kanakua, kanakua kaina, sikuia, sikuia inano. Taraiko, taraiko! ʻEne mātuʻa, ʻena mei tahi, he toki hake mai mo e katoa lili. He toʻutupu ʻo Nukuʻalofa, ke mou ʻomi ke tau eva. He toʻutupu ʻo Nukuʻalofa, ʻe kuo hoko e taha ua. Ke tau eva ki he hulohula, ʻo tisiko mo popi ki he ngaahi fasi ʻo e konga. ʻEna mei tahi, he toki hake mai mo e katoa lili. Ko e lau ʻe koe ʻoku pele ʻi. Tā ko ā ko e hau helohi. Hau helohi. Ko e lau ʻe koe ʻoku pele ʻi. Hau helohi. Tā ʻoku tā pea hiki haʻaki. Tupe, tupe ʻi. He ko e ʻaho eni mo e ʻikai ke ʻasi mai ha taha mei homou ʻapi ʻo tui koe. Pea halu pea fusi e ʻulu. Pea sipi ʻi ʻeva ʻe pea halu e ʻulu. Pehē pē ʻa e ngaahi ʻaho ni. He kuo ifo ʻa e ʻeva pouli. Kuo ifo atu. Pehē pē ʻa e ngaahi ʻaho ni. Ngaahi ʻaho ni. He kuo ifo ʻa e ʻeva pouli. ʻIkai vevela. Ko e tupuʻanga ia ʻo e sino lelei. Ko e taʻetokangaʻi kae pulia he fakapoʻuli. Tako! DJ, DJ. Psalm 19 Records. Fakamālō DJ, kole atu Kolisi Lolotonga, kau faiako, kuo hoko e 12 ke tau fetapa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe fetapa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kia Malia, pea fetapa mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia, ko ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Monūʻia koe ʻi he fefine fuaʻapi, pea fai tāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Fakaʻofoʻofia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Ko au ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo lea. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia, ko ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, pea ʻafio ʻiate kitautolu. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke mohu he kalāsia, ko ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, ke ke hūfia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Ke ke hūfia kimautolu ʻe koe ko e Faʻē tapu ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mau ʻaonga ai ki he folofola ʻa Kilisto. Ke tau kole. Mau kole atu ʻEiki ke tuku mai ho kalāsia ki homau loto, pea ko kimautolu eni ʻoku mau ʻilo e tupu tangata ho ʻAlo ko Kilisto ʻi he fetapa ʻa e ʻāngelo, ʻofa mai ke mau hoko ʻi hono mamahi mo hono kolosi ki he kolōlia ʻo e toe moʻui, koeʻuhi ko Sēsū Kilisto ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. Pea ko e ngata ia e hoko fatongia atu ʻa e Letiō 88.1 mei he Kolisi ʻApifoʻou, mei heʻenau maketi. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia ki he pule mo e kau ngāue ʻa e Letiō ʻa e Kakai, 88.1, FM 88.1, mālō e ʻofa, mālō e tokoni, siʻi fatongia ʻa e Kolisi Lolotonga ki heʻenau maketi he ʻaho ni. Talamonū atu ki he fakahoko fatongia kotoa pē ʻoku mou fakahoko maʻa e fonua, siasi, pea mo e ngaahi fāmili. Mālō FM 88.1 e tokoni, ka mou toki meʻa atu ā, ʻe kei hokohoko atu pē TJ, pea mo e kōmiti mei heni he ʻapiako lolotonga Kolisi ʻApifoʻou. Fakatangitang fakaʻosi atu ai. Ko ia ko e lava kakato ia e fakamafola hangatonu ʻo e ʻaho ni, mei he manafa ko ia ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ʻi he maketi ʻa e sōsaieti ko ia ʻa e mātuʻa mo e kau faiako, pea kau foki ai mo e kau kolisi tutuku. Ko e lava kakato ia e fakamafola ʻo e ʻaho ni. ʻI ai pē tui mo e fakatauange houʻeiki, pea ki he kakai e fonua, houʻeiki kolisi tutuku, fānau ako lolotonga, pea mo e kau ngāue ko ia e Kolisi ʻApifoʻou, naʻe ongo lelei atu ʻetau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku kei hokohoko atu pē foki e maketi ia heni, kei lele hokohoko atu pē ʻa e polokalama, pea ʻoku ʻi ai pea mo e ʻamanaki ʻe hokohoko atu e feinga ke fakakakato ʻa e taumuʻa ko ia ʻo e ngāue ki hono fakaleleiʻi ʻo e kapela motuʻa ʻo e kolisi ke hoko ko ha senitā mūsika. Ko ia ʻe hokohoko atu pē foki ʻa e polokalama ia, pea mo e fakamafola, pea hokohoko atu pea mo e maketi ko eni, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. ʻI ai e ʻamanaki ʻe lava ke fai ha talanoa, pea mo e palesiteni, pea mo e sea ko ia ʻo e sōsaieti ʻa e mātuʻa, pea mo e kau faiako, ʻa Malia Lita Mateo Fisilau, ke fai pē ha kiʻi fakatalanoa kiate ia. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻi heni pea mo Malia Lita. Ko e sea foki eni pea mo e palesiteni ʻo e sōsaieti ko ia ʻa e mātuʻa pea mo e kau faiako. Malia Lita, ʻoku ou vakai he ʻaho ni ki he polokalama ko eni ʻoku mahino mai e tokoni mo e ʻofa mai ʻa e mātuʻa. Pea kapau ʻoku pehē pē kiʻi kamata Malia Lita, huanoa kapau ʻe toe hokohoko atu, ʻoku ou tui ʻe fiefia e mātuʻa ke nau tokoni mo poupou mai. Ko e taumuʻa mahuʻinga foki eni hono feinga ke fakaleleiʻi e kapela ke hoko ko ha senitā mūsika e akoʻanga. Hangē ko e lea ʻanenai Malia Lita, heʻikai ke lava kotoa pē fānau ia he ako fakaʻatamai. Ka ʻoku ʻi ai e fānau ko honau talēniti ʻonautolu ia ko e mūsika. Ka ʻoku ou tui ʻe tokoni ʻaupito ʻa e ngāue ko eni, ka ko e ʻoatu pē faingamālie he ʻoku kei hokohoko atu pē foki e fakamafola, pea ʻoku kei meʻa mai pē houʻeiki kolisi tutuku mei tuʻapuleʻanga ki heʻetau polokalama ko ia e ʻaho ni. Mālō ʻaupito Tāpinga, ʻoku ou fakafofongaʻi atu e puleako, pea pehē ki he fānau ako mo e kau faiako mo e mātuʻa tauhi fānau. ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tapa mai hoʻomou ʻofa ki he langa ngāue ko eni ʻoku taki ai e finemotuʻa ni. Ko e ʻapiako pē foki eni ʻa Malia. Pea ʻoku mau anga fakamalia pē kimautolu. Ko e hā pē meʻa ʻoku maʻu, tau fiefia pē mo e koloaʻia pē finemotuʻa ni. ʻOku ou kei loto lahi pē au, pea ʻoku ou kei ongoʻi pē au ia ʻe malava pē ngāue ko eni ʻi heʻetau kau fakataha. Ko e moʻoni he moʻoni, ko e langa ngāue ko eni ʻoku fai, ongo ia kiate au ko e faʻē au ki he fānau. Kuo pau pē ke mau feinga ke fakakakato homau fatongia ki he fānau. ʻOku ʻi ai ʻemau fānau ʻoku ʻikai ke lelei fakaʻatamai. Ko e meʻa ia ʻa kimautolu ke mau fakakaukau ha ngaahi tafaʻaki ke tokoni ai e fānau ko eni ke teke honau talēniti. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe finemotuʻa ni, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa, ngaahi pole moʻui, fepaki mo e finemotuʻa ni mo e toenga e kau nima ngāue, mau kei fiefia pē mautolu, mau kei maʻu pē ʻa e fiemālie, mo mau kei laka pē ki muʻa, ke aʻu e taumuʻa, he ʻosi e toʻutangata mo e toʻutangata ʻe ʻaonga ki he fale ko eni. ʻOatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kātoa, mo e loto houngaʻia, pea mo e fakaʻamu ʻe hokohoko atu ʻetau fengāueʻaki, ko e ʻuhinga ko e kahaʻu ʻa e fānau. ʻOku ou kole fakamolemole houa ko eni kiate kimoutolu hono kātoa, kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia e finemotuʻa ni ʻoku ʻikai taau, pe ʻikai maʻu ki he meʻa naʻa mou ʻamanaki ki ai. ʻIkai ke toe tuku ha lelei. Ko homau lelei kotoa pē eni ʻoku fakahoko ʻaki maʻa e fānau, maʻa ʻetau ʻapiako, mo e kotoa ʻo ʻetau hako tupu, ke lavengamonū ai kinautolu ʻi he kahaʻu. Fakamālō lahi ki he Letiō ʻa e Kakai, ʻa e 88.1, hoʻomou tuʻu mai, mo e tokoni, mo e poupou mai, ke fakaaʻu atu homau leʻo ki he kakai e fonua, pea pehē ki muli na foki. ʻOku talamonū atu ai kiate kimoutolu hono kātoa, pea mo e ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Malialita, pea ʻoku ʻi ai e talamonū atu ki he ngāue ʻoku fakahoko, ʻi ai pē ʻamanaki ʻe hokohoko atu ʻa ʻetau fengāueʻaki, kae mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e kakato ia ʻetau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou, tau foki hē ki he Mōlisi City Building, ʻia Teisi Taimani, ke hoko atu mei ai e toenga ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kae mālō ʻaupito, ka mou meʻa ā. Fanga